momentu triste ida-ne'e, bankada CNRT lori bankada nia naran, lori partidu CNRT nia naran, husi ami-nia prezidente do partidu no sekretáriu-jerál, ho kuadrus no militantes partidu CNRT tomak, hakarak atu partilla ami-nia kondolénsia ne'ebé kle'an ba inan-faluk no oan-kiak sira, ba família boot Osu Viqueque, ba povu Timor-Leste tomak, ba Estadu nasaun, no mós ba Partidu Fretilin, hosi ninia sekretáriu-jerál, ho estrutura tomak, hosi nasionál to'o ba iha baze. Ita hotu sente triste no lakon figura importante ida tebes iha ita hotu ninia leet. Iha momentu ne'e mós ami lori ami hotu ne'ebé ohin temi nia naran, hakarak atu hato'o de'it ami-nia agradesimentu no obrigadu la hotu ba sakrifísiu no legadu tomak ne'ebé aman maun Doutór Francisco Guterres Lú-Olo fó ba rai doben Timor-Leste, fó ba povu Timor-Leste, iha faze rezisténsia ba ukun rasik an, no mós iha tempu konsolidasaun ba instituisaun Estadu Demokrátiku i Estadu Soberanu Repúblika Demokrátika Timor-Leste ida-ne'e. Ami hotu fiar katak ita-nia memória sira sei la hotu iha istória jornada nasaun tomak ninian. Ami hakarak hato'o de'it ami-nia boa viajen eterna ba ita la'o ba hamutuk ho sira hotu ne'ebé uluk ona ita-boot. Ami harohan atu Maromak fó ba ita fatin ne'ebé di'ak, hodi nafatin tau matan ba ami hotu, hodi bele serví nafatin ita-nia rai no ita-nia povu, tuir mehi ne'ebé ita-boot sira uluk mehi no fó tutan mai ami. Adeus, adeus e descansa em paz. Obrigado.